Хәерле сәгатьтә Сәлем телеканалында Ишембай яңлыктары студияла Милә Мәзитова. Башкорт нефтен тәүләп асусылар майданында шәмбе көне сираттагы ярминкә узды. Унда бөтәһе 80 кеше катнашты. Был көндә барлыгы 5 тонна бәрәңге, 300 килограмм бал, 200 килограмм кишер, 1500 килограмм һуган һәм башка яшелсә емеш сатылды. Авыл биләмәләренең уңган хуҗабикәләре ярминкә кәштәләрендә шулай ук һөт, ит ризыктары, консерваланган бәшмәктәр һатты. Бүген икенче тапкыр ярмаркада катнашабыз. Әрмәт авыл советыннан килдек. Авылда нәрсәләр бар, шуларны алып килергә тырыштык. Ярмарка әйбәт, матур бара. Город халкы доволен булып кала инде без килеп шул бар әйберләрне, авылда үстергән әйберләрне сатып кайтып китсәк. Аны һәм ярминкәләргә киләбез. Хатып алалар, заказать итәләр. Туган көндәргә, бүләктәргә, ерсылар, биюсе кызлар хатып алалар бидән. Без үзебезнең төшендерлекләрне тагыла арттырырга теләйбез. Балаларга өйрәтергә, кружоктар алып барырга, түңәрәкләр алып барырга киенабыз. Башкортстандың бер төркем укытучыларына республика башлыгы Ради Хабиров дәүләт наградаларын тапшырды. Улар арасында безнең якташыбыз үзенең 40 ел гомерен мәгариф системаһына арнаган, туган якты өйрәнүгә күп көч салган Башкорт кадет корпусының география укытучысы Юнир Гарифуллин да булды. Ул һөнәри байрамы көнендә Башкортстандың атказанган укытучысы дигән алдынгы исемгә лаек булды. Юнир Юсуп улы турында сюжетты киләһе язмала тәкъдим итәбез. Вся территория, которая находится сейчас в владениях Российской Федерации. Волга буе федераль округының Рәсәй герое Александр Достовалов исемендәге Башкорт кадет корпусында география дәресе йәнле рухлы үтә. Бында бар гомерен туган якты Ишембайды өйрәнүгә тос өлеш индергән, каланың энциклопедия һәм атласын булдыруга ла күп көч салган Юнир Гарифуллин укыта. Юнир Юсупович ул укытучы гына түгел, ул география укыта, ул географияны укытмай, ул балаларга крайда өйрәнү буенча бик күп аның эшләре бар, балаларга шуны өйрәтә. Ишембай районы буенча аның берничә интыгы бар, юлдар күрһәтү буенча, Ишембай юрматы ерләре буенча. Үз фәненнән төпле белем бирүдән тыш Юнир Юсуп улы илдең төрле төбәгеннән йылган егетләрдә Башкортстанга, башкорт теленә, тарихына һөю тәрбияләй. Поход экскурсияларга йөртә, эҙәрмәнлеккә әйҙәй. Уның фәнен кадеттар түҙемһеҙлек менән көтөп ала. Безнең кадет мәктәбендә 8 субъекттан балалар укый Рәсәй Федерацияның. Шуның өчен мен һәр вакыт ошо бездә укыган тәрбияләнгән кадетларга үзебезнең район тураһында, үзебезнең республика тураһында күбрәк һөйләргә тырышам, аңлатырга тырышам. Кайбер вакытта башкортчала бик күп укучылар безнең районда белмәйдер, республиканы белмәйдер, потому что сит өлкәләрдән килгәннәр, башка субъекттардан килгәннәр. Шуның өчен мына ошо юнәлештә эшләргә тырышам. Юнир Юсуп улы хәзер Башкортстандың атказанган укытучысы дигән мактаулы исемгә лаек булды. Башкорт кадет корпусы укытучылары һәм кадеттары бында югары дәүләт наградаһына ул күптән лаек ине дип белдерде. Милә Мәзитова, Илназ Бекужин, Ишембай хәбәрдәре. 2 октябрда Рәсәй һөнәри техник белем бирү системаһына 80 ел тулды. Ошо вакыт эсендә ул ябай булмаган үҫеш юлы үтеп, илебезнең иҡтисад тармағына миллионлаган белгестәр әҙерләп сығарҙы. Ҡалабыҙҙағы Ишембай нефт колледжы ғына нефт-газ машиналар төҙөү тармағына 25 меңдән ашу квалификациялы белгестәр бирҙе. Ошо иҫтәлекле дата уңайынан республикабыҙҙа автоуҙыш ойошторолдо. Уның сиктәрендә һөнәри техник белем бирү учреждениялары бер-береһенә юбилей флагын тапшырҙы. Уҙған аҙнала Торатау итәгендә Ишембай нефт колледжы уҡытыусылары һәм студенттары Салауат белем бирү һәм һөнәри технологиялар колледжы вәкилдәренә эстафетаны тапшырҙы. Бүгенге был автопробег безнең ошо профессиональный технический яктан укыган студентларыбызды берләштерүгә бик яхшы бәйләнеш бирә. Бер-береһен белһендәр, чөнки киләсәктә улар бер агымда эшләячәктәр, бер-береһе белән дуҫ булырга тиештәр.
Уку йылы башлану менән ата-әсәләр балаларын төрле түңәрәктәргә өстәмә белем бирү учрежденияларына яҙҙыра. Ҡаланың 2-нсе һанлы Әхмәтзәки Вәлиди исемендәге Башҡорт гимназия-интернатында бына инде 4-нсе йыл рәттән Аҡтайлаҡ уҡсылар клубы уңышлы эшләп килә. Унда шөғөлләнеүселәр ҡала һәм республика ярыштарында ҡатнашып, йыш ҡына алтынғы урындарҙы яулай. Быйыл да уку йылы башлану менән уҡыусылар уҡ һаҙаҡтарын алып түңәрәктәргә ашыҡты. Артабан киләһе яҙмала. Çünkü hatta нашылай битинде Давыдов язган буйынса, француздар, башҡорттарҙың барыуҙан ҡырҡҡандар, пленкаликты атмаһындар өсөн. Улар яуҙан ҡайтҡас, һорағандар, хәрең нисек дип. Бу тигәндәр, бармаҡ бар тигәндәр. Был түңәрәктә гимназия уҡыусылары спорт менән генә шөғөлләнмәй. Бында яусыл башҡорттарҙың тарихи үткәне лә бәйән ителә. Шуға күрә һәр дәрес ҡыҙыҡлы, үҙенсәлекле үтә. Аҡтайлаҡ уҡсылар клубы ҡалабыҙҙың 2-нсе башҡорт гимназия-интернатында 2016 йылдан алып эшләп килә. Уны башланғыс кластар уҡытыусыһы Зөһрә Кинйәбаева гимназия етәкселеге һәм республикалағы киң билдәле мәргән уҡсы хәрәкәтен ойоштороусылар менән берлектә башлап ебәрә. Ошо ваҡыт эсендә клубта шөғөлләнеүселәр бар республикаға үҙҙәрен танытып өлгөрҙө лә инде. Беҙҙе инде республикала танып торалар хәҙер, сөнки беҙҙең ошо Аҡтайлаҡ клубында шөғөлләнгән балалар республика ярыштарында 1-нсе, 2-нсе, 3-нсе урындарҙы алмай ҡайтҡандары юҡ. Шулай Уғатар бәйгеһендә бына йыл һайын иң ҙур бәйге республика буйынса үҫмерҙәрҙең һәм балаларҙың ойошторолған инде. Унда бына беҙҙең 1-нсе, 2-нсе урындар ошо беҙҙең балалар алалар. Бөгөн клубта 7 йәштән алып 12 йәшкә тиклемге балалар 2 төркөмдә шөғөлләнә. Башта бөтә клубҡа 2 ян ғына булһа, хәҙер һәр береһе Мәскәү, Омск, Өфө оҫталарынан эшләтеп алып, ҡораллы булғандар. Уҡыусылар әүҙем шөғөлләнеп, ҡышҡыһын мәктәп спорт залында, йәйҙәрен стадионда, йәиһә Торатау итәгендә 10-15 метр алыҫлыҡҡа атырға өйрәнәләр. Күптән түгел улар атта һыба йөрөргә өйрәнә башлаған. Түңәрәктә шөғөлләнеүселәр тәүге көндән алып ҙур дәрт менән йөрөүҙәрен, ата-әсәләр ҙә дәртләндереп тороуҙарын белдерҙе. Мы с командой много раз участвовали в соревнованиях, занимали разные места. Помимо спорта, это улучшает осанку и зрение. Развивает все-таки зоркость, меткость. За друзей, что друзья заходят. Интересно. Всегда турниры проводим все-таки. Интересно, кто лучше стреляет. У меня есть дядя, он делает луки. Он мне один раз сделал лук. Но мне интересно стало. И это башкиры делают. Вот я и решила пойти. Зөһрә Фатҡулла ҡыҙы әйтеүенсә, дәрестәрҙә улар Европаса уҡтан атыуҙан тыш төрөк системаһында ҡулланалар. Был спорт балаларҙа бәләкәйҙән арҡа мускулдарын нығытыуға, һиҙемләү тойғоһон, зирәклекте, уяулыҡты үҫтереүгә булышлыҡ итә икән. Киләсәктә Аҡтайлаҡтарҙың хыялы тағы ла ҙурыраҡ спортзалда шөғөлләнеп, 30-40 метрҙан атырға өйрәнеп, бәйгеләрҙә еңеү яулау. Милә Мәзитова, Илназ Бикҡужин, Ишембай хәбәрҙәре. Рәсәй еңел атлеты марафонсыһы кросс-кантри буйынса ветерандар араһында донъя чемпионы яҡташыбыҙ Рауил Михранов ошо көндәрҙә Мәскәү ҡалаһында ойошторолған марафонда ҡатнашты. Бөтәһе 22 меңдән ашу кеше араһында 75-79 йәшлектәр төркөмөндә йүгереп, яҡташыбыҙ 1-нсе урынға лайыҡ булды. Әйткәндәй, бындай ҙур масштабта ул 3-нсе тапҡыр беренселекте яулай. Үҙ ғүмерендә ул 200-дән ашу марафонда ҡатнашып, бик күп еңеүҙәр яулаған. Ишембайҙың данлы спортсыһы хаҡында киләһе сюжетта тәҡдим итәбеҙ. Рауил Зарип улы сығышы менән Көйөргәҙе районы бәләкәй Илкәнәй ауылынан. Ауылында башланғыс мәктәпте тамамлағас 5 километр алыҫлыҡтағы күрше ауылға йөрөп уҡый. Тап шул саҡта көн һайын 10 километр араны ҡышҡыһын саңғыла, йәйгеһен йәйәү йөрөп уҡыу киләсәктә ҙур спортҡа нигеҙ һалғандыр, ти ул. Ғылыми юнашыу 14 йәш белән 12 йәш белән 16 йәш араһында балаға основу алған физподготовка, ОФП тибез, физподготовка. Ол атлау, йүгереү, саңғы, ол выносливостьҡа кешенең организмына тәьҫир итә бит инде яҡшы. Легкий развивается, йөрәк развивается, особенно йүгереү, лыжи, алар кеше өсөн иң файҙалы спортларалар.
Мәктәпте тамамлағас ул Салауат ҡалаһында ташсы һөнәренә уҡый. Ошо ваҡыт саңғы спорт ярыштарында алдынғылыҡты яулап, училищела үҙен таныта. Аҙаҡ Петропавловск-Камчаткала яр буйы һағына хеҙмәткә алынғас та, спортсы 3 йыл буйы Тымыҡ океан флотының йыйылма командаһы өсөн ярыша. Ул замандарҙа спортсыларға ҡарата хөрмәт ҙур ине ти ул. Әрменән ҡайтҡас Рауил Зарип улын комбинатҡа ҡуш ҡуллап эшкә алалар. Ҡанаҡай ауылы ҡыҙы Инера менән тормош ҡороп 2 бала үҫтерәләр. Ишембай ҡалаһында өмөтлө спортсыға фатир биргәс, ғаиләһе менән бында күсенә. Рауил Михранов Ишембайҙарға ҡарап, бөгөн минән күреп күбенеһе йүгерә башланы тип һөйөнә. Мына хәҙер кешеләр йүгерә, иртән йүгерәләр, миңә ҡарап күптәр йүгерә хәҙер. Мына элек бит мында 2000-нче йыллар мин бер үҙем йүгерә торғайным мында. 2000-нче йыллар бер үҙем йүгерә торғайным. Хәҙер иртән сығам. 30 лап кеше йүгерә, 30 лап кеше. Бөтөнө мына миңә ҡарап, алар күбе миңә ҡарап йүгерә башланылар. Ғүмерем буйы спорт менән дуҫмын. Насар ғәҙәттәрҙән азат булдым, ти Рауил Михранов. Тап ул тормошомда күп мөмкинлектәр асты. Рәсәйҙе арҡырға ла, буйға ла йөрөп сыҡтым. Испания, Италия илдәрендә марафондарҙа ҡатнаштым, ти ул. Уға ҡарап хәҙер ейәндәре лә спорт мастерҙары, кандидаттары икән. Спортсының фатиры медалдар менән тулған. Мына был Италиянан алып ҡайтҡан медал, алтын медал, который 7 километр кросс Италияда алтын медал. Рауил абиң йүгерә, училищелә йүгерде, аның эше шул йүгереү. Ҡайтала эштән йүгерергә китә. И все, мин ашарға бешерәм, көтөп алам инде. Внукларҙы ҡарап, аңа ашарға ашарып, бешереп, ғүмер буйы шулай йәшәйбеҙ инде, ғүмер буйы спортта. Балалар аңа ҡарап бөтөнөһө спортсменнар хәҙер. 2 йәшен ҡыуған Рауил Зарип улы үҙен тағы ла ҙур ярыштарға әҙерләй. Бының өсөн ул аҙнаның һәр көнөн ҡаланың саңғы базаһында күнекмәләр эшләү, йүгереү менән үткәрә. Беҙгә Рауил ағайҙан үрнәк алып, уға ныҡлы һаулыҡ, ҙур еңеүҙәр теләргә генә ҡала. Милә Мәзитова, Илназ Бекҡужин, Артем Наговицын, Ишембай хәбәрҙәре. Ошоноң менән бөгөнгө сығарылышыбыҙ тамам. Киләһе осрашҡанға тиклем хушлашабыҙ. Һау, сәләмәт булығыҙ. Тринадцатого октября во Дворце культуры города Кумертау и 14 октября во Дворце молодежи в Ишимбае состоится распродажа казанских шуб от ведущей меховой фабрики Казани. Только один день. Эксклюзивные модели этого года, огромный выбор норки и мутона. Действует акция «Обменяй старые на новые». Приносите любую осенне-зимнюю верхнюю одежду и получите скидку 10 000 рублей на новую шубу. Пенсионерам и подписчикам в Инстаграм на шубы Монте подарки. Учебный центр «Промстройгаз» имеет более 70 представительств на территории России. В феврале компания открыла свои двери и для ишимбайцев. Основные направления работы – обучение по программам дополнительной профессиональной подготовки, повышение квалификации профессионального обучения. Материально-техническая база центра позволяет эффективно обучать как руководителей компаний, так и специалистов. В перечень 500 направлений входят рабочие специальности, пожарно-технический минимум, первая медицинская помощь, промышленная и электробезопасность. Также получить специальность могут будущие электрогазосварщики и инженеры по охране труда. Обучение проходит на очной и дистанционной формах с использованием мультимедийных систем. Доступна переподготовка на базе среднего и высшего образования. Выпускникам выдается диплом, удостоверение или свидетельство. Адрес: Стахановская, 51. Номер телефона: 8 987 4 800 600.